Dobri moji, ako vam je pričanje po volji, ogrnula sam pričin plašt i priča može da počne ovaj čas. Košulja sretnog čovjeka. To je nekad bilo, to se nekad zbilo, bilo tu i bilo tamo, mi to dobro znamo. Bilo tu i bilo tamo, mi to dobro znamo. Ovo je priča o jednom pastiru koja počinje pričom o jednom kralju koji se razbolio od rijetke bolesti koja napada samo site i bogate. Taj kralj imao je sve što bi poželio i opet mu sve bilo malo. Iako je bio okružen bogatstvom i raskošću, srce mu je bilo prazno poput bunara bez vode. Jednog dana kralj se osamio, zaključao se u svoje odaje i više nije htio izlaziti. Podanici se zabrinuše za zdravlje svoga kralja, pa odoše mudracu da upitaju mudraca šta valja činiti da kralj ozdravi. Mudrac reče da sačeka da padne noć, da pogleda u zvijezde, pa će mu zvijezde protumačiti šta treba raditi da kralju bude bolje. Tako je bilo. Mudrac, kad je pala noć, pogleda zvijezde, a zvijezde mu rekoše šta valja činiti. Sutradan on okupi kraljeve podanike i ovako im reče: kraljevi podanici, kralju može pomoći jedino da pronađete sretnog čovjeka, da skinete košulju sa njega, da je odnesete i obučete kralju. Zato požurite, idite što prije kraljevstvom i pronađite tog sretnog čovjeka. Kraljevi podanici se nasmijaše, ha ha ha, hi hi hi, he he he, pa to je odviše lak zadatak za nas. U našem kraljevstvu je toliko sretnih ljudi i svako će sigurno dati svoju košulju za kralja. Ali nije bilo tako. Proputovali podanici gradove i sela, obišli mnoga imanja i domove i kad god bi vidjeli da je neko nasmijan, oni bi ga pitali: čovječe, jesi li ti sretan? Ali svi su odmahivali glavom i govorili da nisu sretni. Neko je govorio da nije sretan zato što nema kuću, neko zato što nema prijatelja, neko je opet bio nesretan zato što je siromašan, a neko zato što je bogat pa se bojao za svoje blago. Neko je opet živio sa nekim koga nije volio, nego je volio nekog drugog, a taj drugi je volio nekog trećeg. I svi su oni govorili: kada bih ja imao samo to što nemam, ja bi bio taj sretan čovjek. Zamislite, svi su vidjeli samo ono što nemaju, niko nije vidio ono što ima. I bogati i siromašni jednako ne bijahu sretni. Kraljevi podanici onda smisliše plan i odlučiše da naprave veliku gozbu, da pozovu najbolje svirače, da ispeku najveće kvola i da pokupe mnogo ljudi. Kada se ljudi provesele, kada muzika zasvira, kada se budu najeli mesa, ma sigurno će se pojaviti taj sretan čovjek. I tako okupe oni pola kraljevstva, ispeku najveće kvola, pozovu najbolje svirače. 3 dana se jelo, pilo, igralo i svi su bili nasmijani i sretni. Ali, kad se meso pojelo i kad je muzika stala, utihla, svi su se opet smrknutih glava vratili svojim kućama. U kraljevstvu jednostavno nije bilo sretnog čovjeka.
podanici su se morali vratiti i reći kralju da nisu pronašli lijek za njega, jer u kraljevstvu nema sretnog čovjeka. Ali prije nego što će se suočiti sa kraljem, odlučiše oni malo da zastanu u blizini kraljevog dvora i da se odmore, da prikupe malo hrabrosti. Ali preko 7 polja, preko 7 gora, preko 7 planina i mora, do kralja se ipak stići mora. Na tom mjestu gdje su kraljevi podanici stali da se odmore, bila je jedna dolina mira. U toj dolini mira živio je jedan pastir koji je imao samo jednu ovcu. Taj pastir je svako jutro tražio najbolji pašnjak za svoju ovcu, a voljena ovčica mu je davala najukusnije mlijeko. Pastir je imao na sebi onu pastirsku kabanicu i u ruci je držao prut kojim je skupljao lišće za svoju voljenu ovčicu. On bi sjedio u hladu jednog stabla, posmatrao bi cvjetiće, uživao bi u mirisu cvjetića, gledao svoju ovčicu kako veselo skakuće i pase i ponekad bi se čudio kud ovi ljudi ovako jura ne vide ovu ljepotu. Zašto malo ne zastanu? Zašto ne pomirišu neki cvjetić? Ama ne! Ti ljudi su toliko jurili da se nekada dešavalo da taj neki jadni cvjetić zakače za štiklu. A pastir se saginjao pa bi ispravljao i spašavao cvjetić koliko se mogao spasiti. Tako je i tog dana. Dok je pastir odmara u svom savršenom miru, nedaleko od njega kraljevi podanici su tako odremali, odmarali prije nego što se suoče sa kraljem. A pastir je imao običaj, kad bi tako sjedio i gledao svoju ovčicu, da od zadovoljstva zapjeva. I toga dana je pastir pjevao. Sretan sam jer imam oči, pa vidim kuda da kročim. Sretan sam jer ruke imam, da grlim i ljubav primam. Za sreću je potrebno malo, jedna ovca i cvjetić samo. Ni košulja meni ne treba, ja sam sretan do neba. Cvijeće na livadu niknu, a nekoga zakači za štiklu. Taj ne vidi dalje od nosa, sve što ima nije mu dosta. Najveća sreća je zdravlje i kad drugom od srca dajem sve košulje ovoga svijeta, dao bi za miris mog cvijeta. Za sreću je potrebno malo, jedna ovca i cvjetić samo. Ni košulja meni ne treba, ja sam sretan do neba. Ja sam sretan do neba. Kraljev podanik je čuo pjesmu, ustao, probudio ostale i rekao, požurite. Izgleda da smo pronašli sretnog čovjeka. I to u blizini kraljevog dvora. Onda su podanici brzo stigli do njega i kad su mu se približili, rekli su, mir s tobom, dobri čovječe. Čuli smo da pjevaš, pa smo htjeli znati razloge zašto pjevaš. A pastir, onako sav ozaren, nasmijan i sretan, reče, pa pjevam onako, iz zadovoljstva.
A oni, da bi bili sigurni da je baš to taj sretan čovjek, još malo mu se približiše pa mu rekoše: a hoćeš li nam reći razloge svog zadovoljstva? Pa njih je toliko mnogo da bih vam do sutra mogao nabrajati i opet vam ne bi mogao sve nabrojati. Ljudi, pa ja sam jednostavno sretan. A kada je to rekao, oni mu se još malo približiše. A zašto si sretan? Jer su morali znati da li je baš on taj sretan čovjek. A pastir reče: pa ne mogu vam sreću opisati riječima. Pa ona se jednostavno živi. Pa evo, sretan sam, pa vidite, imam oči, pa mogu vidjeti ljepote svijeta. A imam i moju ovčicu koja mi daje ukusno mlijeko. Kad dobijem od nje to mlijeko, ja jedva čekam da neko naiđe da s tim nekim podijelim to mlijeko. Vjerujte da je i darivanje jedan od razloga moje sreće. Zdravlje je razlog moje sreće. Najveća sreća je zdravlje i kad drugom od srca dajem. A podanici se još malo približiše. Pastir malo zadrta od straha jer mu nije bilo jasno zašto su ga tako opkolili. Još malo mu se približiše pa mu rekoše: ne boj se, dobri čovječe, nećemo ti ništa. Skini košulju, spasi kralja, daćemo ti novca koliko hoćeš. Kada je pastir to čuo, sagnu glavu, ugnu ramenima, pa prije nego što išta reče, raskopče svoju kabanicu, pa kaza: o ljudi, dobri ljudi, dao bih ja vama košulju bez ičega. Ne treba meni nikakvo blago, meni je dovoljna moja ovčica. Ali ljudi, ja košulje nemam. Podanici se pogledaše između sebe pa rekoše: sreli smo mnoge koji nose raskošne košulje, ali nisu sretni. A sada smo sreli jednog koji je sretan, ali taj ni košulje nema. Cvjetić zamirisa još jače. Vesela ovčica razdragano zableja: be, be, be. A pastir pjesmom isprati povorku kraljevih podanika. Za sreću je potrebno malo, jedna ovca i cvjetić samo. Ni košulja meni ne treba, ja sam sretan do neba. Ja sam sretan do neba. Čiča miča. A ako je neki štos, pričat ćemo još. Do tada, dobri moji, ko ovu priču ispriča drugom, nikada se neće družiti sa tugom. A sada pričin plašt može da odmori u slast.